Waangalizi wa tukufu wa he shabakatil internetia nga mridungao harma ye dunia na ni mridungao harma ezi habari za hatu za Komor harma namna ikaodo ramambiani unda ula mpango ikao ubiri ranzindabo satsanu lera zaunu moroni kao kana hitlafi za kitekniki rirejei rimnikani miadi ya ukangarjo kanda sinanyi ranzinda banu sabili kamili ili raisa njia ya wola dhima ngebanu raisi mzamani wa he Opako mudiru jimla wa he le shirika la haswal ikao ngarjwa ndo ya ukayaye mhu wa he daula banu zambao ahisa hatoa namna ya ukawa Komori husule kafarire mawe ya dunia nana enti banu zambao mafumengo miraru haruma jana ya he maduhuli ya shahula ya tolwa haruma ila duan yonzi ya kao lelo imabahazazi wahunde mrongozi wahweleza husu namna wajoka udunga na dauna ya serikali. Kwezi bwana Muhammad Abdal Halifa ngarjoka ya wakati unu yemhu wa he daula hakubali ubungu za mafunvu mengomira harma jana ya hema duhuli ya shahula ye le funvu linu nini matajiri mlirenge namnaje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hamani namna wazonesa ngatahuswa maha ya hazino ya viranai bomsana ya ritsongeza dira rejeva masihu muhimu wa he swala inu ni mastehri ni kawa Komori hawajuza eza kweli harumwa maisha hao henusiku ezabili rani jajibu swala hiyo ngamjo onesa masikitifu amani namna zamba botasi ya he intervention ya fanyishi hajana handia za shabakati la internetia yakawakuize de fait ngojoswami kanga rongo makalima shizungu haku he sujet technique iliyo inu yakawakuize mahabazazi ya Komori kumkoa wa Wandu wa wapeu watsotaha wa saidie maisha ya Komori yao marongozi boko yohambishi hanadi wamsiju heni wakati wandu vize mabazazi wa Komori wangu. Donc le swala linu lija ngamjuao nyonsi ye hamu ya hera isi wa he daula ya hanza wake mahadisi mema ya he secteur privé na secteur public bande jushinde jane manufa hame mwendeleo mwema wa hensi fikra buku haitanziani hata hahansi mkonsi wa daima wa udofanyishiha baike wakati ye ordre du jour no honsi mabunjilo yao katsufanyishiha he namna ya lazimu ngaya bege yao bananga madhamana kwa bidi wazitenziani kwa tizudunga hamani namna ya muheda ule ya juanda zifanyishiha leo le swala linu lija sonti piasi wa Komori si wandu wa ufanya geste hamani namna raifanya si Opakone sinako he kiasi raona ya utsahaba keurafu wa mahala pia rifanya mtsango wa hatu wa ushinda wa Komori maniale swala la haurafu ngiyo muhimu harumaho mtiazi barrage yaho mtsangayo wa virusi leo ngarelewa tena ya ukaya shahula isho muhimu humshindo wa Komori washinde wa enshi haruma kafa mandalino donc mzijuando ukaya rais wa daula wazima ne ministeri ya ekonomi waritsengelea wajue kiasi ya stock loniyo wanunsiju wajoshinda watu le roho riwarasure ukayanga sina stock ya marchandise ijoshinda ibalie mezi mili watina problem wangasira mwazisiwa shesha shangaza hindi mwanama nono shangaza rikama abantu ngabo umani wa hema bahazazi yani secteur privé ne ministère de l'économie alors que yondo wandu zatu yule ministère ya hatu wala warete watina ukaya riparwa reexpose wa projet ni objectif ya arete inu waturjo ujua omtsango ritsangao haruma ya arete inu hotolo arete ifixe obei ya mandini boko hamane mna uzijuao yawe yasanga banonsi juu yasayaja yalibwa nyushuru yasanji ya banonsi juu ngabo yajoka uja lazima shangabo yasanji ya banonsi juu wa fixe wa arete richojo habo tasiri ndunga wa arete yanzawe aplikewa tout de suite rishangaya ambao ngabo umani nabo kabatsi umani
ngatsongo jori kansiri hadisi ritsahe riele wazani ndongozi rwa jina ezini mara tsuparwa ra hadisi wazima rajue namna ufanya zifanyi hendu hindi donc rishangaya lazima harumwa ile swala lilo rende rono waziri mwambia masikitifu harumweze ndongozi inu yundi akaujana ye suala manamna ononeswa iga monauje zinongo zafanyishia andani ndo sikiti haizo zafanyishia abuza tsudunga ula kawaida ya mahadisi ya hatu nesina ye gouvernement ni administration yonde handani ye principe ya bili wanunga bo sharia ya une loi ya mbla loi sur la concurrence et loi hiyo ketsuru husu ye daula ikazebei ngasi harumwa economie de marché et serikali hatu ikubali sinyi mikataba na ces organisations za biashara za dunia hamande komeza hamande OMC yabo ngabo sharti watu na mwendo wa ukaya banonsiju ye loi sur la concurrence bako ivote wane madepute ketsuru husu serikali ikazebei et serikali ngona droit wa cadre haruma wakati mahususu shati ukawakazebei shawa cadre namna buko bake concurrence buhari yao hiyo mungenemeze observation rafanya ya ministère ya ukaya wa biripoto na sisi ekandarambilo ngabona maboto ko tukashirwa kebisha harumwezi operation madina na contradiction zakaya kajaju kazimkinishiha zakautsongeza ritsanzia wake marekebisho aba mhungu shawiri muelewana nyinya ye serikali holihode izo hambabo zonti pia harumwezi tabu zajiri ya himada ya hanyu ni namna mahisuka ya wizara iraria ula msanganyano bazima abaha wakati rongwa unu kabajapari hani shawiri ya mahadisi ya waki amani zenongoze ende namna lazima mahadisi yafanyishia mahadisi ya mwando yafanyishia entre ma importateur wa heze shereo ne ministère abala monondro ngabo mahadini marwa jina ya tulobala kazobei abo lazima ondo wao wajotsa hawatsengele bao ministère waondi mahadisi sisi rimono jana he dharura heze nongo rishindi rihundu hejitihadi ya hatu ni sacrifice raifanya wahundi na compromis yani mwelewano wandongozi jojo azifanyishihe harma omkonti jimla wa heareteila shari rekebisha mbavi homoni neze ndongozi jojo azifanyishihe jo tini hanziani wa komori waelewe kabafanyia msaada wa serikali shabafanyia msaada pandwa mwana wa secteur privé sacrifice ya msaada manasi wa Komori msaada hamahindi msaada wa funvu la mapesa kolongi lo representeo mafunvu mongo mfukare harumajana oliwe serikali wajana mafunvu mongo miraru harumajana ngamjelezo moni haruma nieleze ndo hatani serikali waone sokaya harumwe zindu zijao manazila za haja zilo vanuziuzi wao izo zilibwa ila douane ya kawaida shande zijao ani abo kabanjame libanu leo na maudu na usu hameme nezanji harmo mfumo unu ranzie muwai daula rongoa no tsirangwe muwai daula rongoa rangu ya rete isinyewa ndia wahandu joko beneficie ni ya batuma yani ndo mbunguzo wa hema fumu ngomira ruwao sharango muwai daula rongoa harongo halembavi balafu baja kontonere me periodiyo izo kazi jatilwa kazi harmo ya rete share rete ivumu ngambao rango siku ya sinyewa na banu amene mnanone sao ngabo madini amani mnaraoni serikali rikana stock ilo bandangu mezi na mifumo ilo banu yatsogezwa Komori wenshio shabane nsiki jatso yani kijatsombwa leo donc baka stock yarangu hali donc leo rikubaliana kaya serikali wabangwa sadia mafuvu mongo miraru haruma ila droit et taxe ya la douane hanza wa Komori wa elewe ndo swala hiyo wakati lono unu ngarlibao mafuvu 19 haruma jana haruma emapesa rahula izinru hata ziwasuliva nonsiju rikauliva à peu près conteneur ya mabawa na cuisse 2 millions 800 000 à peu près aba hampuliwa 800 000 jari puliwa 30% yonge representeo 800 000 francs 750 000 francs à 800 000 francs ouais zujana mongo mitsanu ujazujana mongo mirandaru ilonde lefumvula mali esirikali wapua haruma ula unshuru wala duani wakauhunda bandi ya hatua inu ya hemu haida yorangu juzi
abonde de zenongo hizo zijomkinishiha katsambara ngujuzi radilo suko arete sinyo aweni meli ya joka ingyo bantu ngena container sisao mrungu to waba ha de joka hunra impact nge abo bwana Muhadha Belhalif nge abo zila maisamloni zoranzi hali harmaze magaze za hanyu stock ikawe serikali wa wahiwarambia ukanganyizo enga mjoka uraliana namnaje eba kaitastahiki compensation ani mraliano haruma madhamana wa waniao yankibaiti fe lazima ikawbidi watu aliye enamna ya urenga charge ye embili hiyo oliho ya arete yandi savanu hada hunusoni ikawbidi watu aliye haruma madhamana walona upezo matso wa hule na hangalo dingoni ngaraminio ke madhamana wa dujo uzifanya shanga sina toramu maneso alainu resienshi en 2016 mwezi hamanda uno serikali kaukansi rijari tso harisaidie rihimilie serikali zirongozini wa ke geste significatif wakati ya serikali ya nyumeni ino ikansio rikubali wana rikubali kaka sina madhamana wa nyumeni rikubali kaya ngara kompanyeo serikali haufanya geste watu serikali jangaje harimwele katiba lilo mzambo wanu leo serikali ke jastehi za engagement zarenga ni ma operateur ikwe hadisi inu ita consequence nku harima ma operateur wafanya faiti harimwe swala hiyo latsa mapesa menji ngawe contribution hatu shangawe zi engagement za daula za tuste hilo za tolo mna funvu mtiti ela za kweli la tutolo hataba hanga sinamaha tujwa mitano mine zaidi lo banwa donc leo eswala ni reje ngasi mwezi gatsengela mwezi wa tsumbo rijara mbilwa tena wafanyihe arete shamana mnaoni sawa arete hiyo kejarenga stock shaya mbara nguma udu heni madini ya joka huja awamda jei harumwe suala ya he ye contribution ya daula maana mwanzo wa Komori waelewe le funvu e daula ya tsanga harumwe krizinu usonuma eshahula tirejendo tsambakaya zuhijana na mgomirandaru zujana mgomitsanu jazujana mgomirandaru iyo ekahu haruma container ya 40 pieds ngasina toni 25 izo kilo zuhizili na zitano 25000 kilo haruma container ya 40 pieds ekahu renge 800000 divisé par 25000 ya bomsaada wa daula hakilo ya ireo ngizo ralinsanu jaralinda daru mwanzo Komori wa ishiendo manao nungwa iho mahabaza zionondo apeu senada obo nono ujo uzamba nadi ati zabando ngarizambando harmanogo zindika ngarisioka ngaridulishao sheka harmai nukto inu ngabo haki sisi ngarizoka harmai haki wadhulumu wanikwa mapesa wajangwa hunu wadhulumu population wa msaada wa daula ralinsanu jaralinda daru harma kilo ya mabawa na kwisi ngiyo rali kume ralishela jarali kume harma kilo ya nyama yabo kartola mabawa rakauza 11000 prix d'ogro jana rangunga sina miezi miraru ino rajara serikali wapua rali tsano horalinda daru yabo fasirabu wapua rali mgomiranda daru harma karto na sirambilo arihuze rali zuizili yabo fasirabu baturi tsanga rali jana na mongomine eke serikali hato rali mgomiranda daru na si abori tsanga si secteur privé rajana na mongomine yabo rajana mongomine harmele karton harmale kafalin yabo haruma conteneur nono ishiando ngarila tsao zuima jana mararu na mungo mitsano uodo msanda watu ritsangao harumele kafalino manari kubali ri accompagner serikali harumwe objectif yini yokabafanyia geste masha Allah hiyo nge representer 70% ya hebes serikali waporte 30% et secteur privé yaporte 70% harumwe shereo hiyo ngaranza wa Komori karsuli ndarshukuriwa manao Komori wambakaya kabajaha shukra haruma wajibu sisi wa Komori ngasarama wakati mahususu wakati wakafa lazima batulifanye geste ishura tambiha dabora tsuparwa rakaansi rarengeze ngo zinu za kihatu hamani namna za dofanyiha hauza jujwa bidizi fanyishi yodo bandu bado masikitifu shayo haki bafanye geste wakati unda bwana rais mzamani wa hele kongomanyo la opako la hematajiri wa hinsia hatu harma masuala wa jaura kubaliana doka ngari hisio vanu rizambao ya ukaya hunu Komor wanduo hula yemabawa hakanga jokaya ile shirika la haswali vanu siju harme mabawa no pande wa heze produit carnet ikakamsi wa handa nganywa bili harma le tengo hilo
yabo lelo wa Komori ngwa hisio ya wakati ngabo mabawa ya kukana itiso humru yala nabo ya jisao ngabo ngako ujibi wa kamrungu ya ono ebala kejajo kirima do renga muyagiza abantu bazima ili watike na uza mabawa tawi zilona itiso zilona damu ili ensi wiyo ikanesha irewesha kweli Banu hambando banu ngasira mwa biashara na biashara ngabo elua naonesa banu na isite elua sur la concurrence heni mru ngena ustarabu wahe heni mru ngena ze relations za hahe heni mru ngena ze biswara za hahe heni mru ngena za nchida za nafasi za mapesa za ujofanya biashara riroha harumwa dunia renera tsaheri hule mbahindu njema habei njema ijo wasuli haraka banu tiju ijo shidari ifai wa Komori hiyo ndio logique ya biashara yabo kariru jwari letu rahule banu wazima manabo kariru hulu banu wazima yabo ngasi hamari hulu ani mru mzima lazima rinjia rume competition international rijo shidari hule ndo ritsunguwe par rapport hani mru zina hamba zinshida zahe neze moyens financiers neze instruments za kibiashara runizo avec les banques zahe halafu ngarele wao tena bonono kaya banonsi juu wa Komori pia tisawa namna dunia ya umbishia mamatanu ya noti sawa ngabo shile ngabo shinene ngabo shifubi yoni namna ho Komori ngabo wandu walona nafasi ngabo wandu walo kiasi ngabo waloma maskini ngabo iyo pia harma mrufanyo biashara lazima yatene compte nile swala lilo ekangari hulao ze produzinu lazima ri hule produit zijojibu heni kategori ya mwandamu yao ndio shinda e budget lonio ifuvula mali aloni loposhoni ya shide honde benriali yune mane uju wao kaya harme nyama ngabo ze nyama za luxe harme eluga ya hatu ambla de les arrières les adingo ngabo ze nyama za kiasi les avant des hame mbeho soni yombla les avant harme ze nyama za dingo hizo ngabo file ngabo fofile hani heni kalite ya nyama ya ali hiyo wajoshide wahule izo ngwajiju wao shem Komori wanzo nyama ngawe nyama ya kiasi ya hari ya miloka pa na FQ hiyo Komori mudushine hule hararma majana mane uja majana mane na mgo mitano she nyama ya file na fofile na hizo nganza kene majana marandaru mfuka are manane yashile Paris lazima rijibu hiyo hamade mabawa tibawa mara parukana dhamana banu hajaba no ajara mbaka bawa abukajaelewa bawati bawa jinamna kanya matinyama olewa harme elugha ya hatu ya kihazi ngabo mabawa ya mbilo class A ngabo mabawa ya mbilo class B harme class B hiyo ngabo ya lo 3 phalange yani ngabo kamili ngabo ya lo 2 phalange ngabo na mbili ya wese bezo ti sawa namna rihulao ngabo lazima kazi na ukasawa namna rijokozi huza na hiyo hanzari jibu wa Komori uloneze nafasi wanzo bawa litona tambasha kali la kamili lilo kiasi litokune litotiti ani ze sufa pia zikayabo lazima ba yangu johuza be ujohula habei ilo hajumbavi rane le bawa la hari donc leo ngasina ze produits sur le marché ngasina les LA ngasina les LB ngasina les LB 2 phalanges et 3 phalanges donc wa Komori hebi jolonio inamna raelewana jana haurekebisha arete rikubaliana karangu 8000 francs hata 10000 francs carton au prix de gros mrugu juhunda carton la bao ya baba ho buhari yabo ngabo bala kiasi ngabo la ali ngabo la rahisi heni mrishoro nisho poshoni ngujuhunda bawa la 8000 ngujuhunda bawa la 9000 ngujuhunda 9500 ngujuhunda 30000 la radouza 11000 au 11500 rikubali rija hata 10000 nirisaidie leo jana ngasina nsumbiri banu nsundaru hulu karto hangu hulu karto la bawaha 11000 leo gojoli hula hadi 1000 yabo pula majana maili za kamili harma karto na serikali warsadi ya Mungu Mirandaru amshodora jeza ifuvulilo harma sebari ndi watu hafili hao hakune mabawa ya haswali sebari wa Komori hafili hao li swali lo jojibunda we manawe client ndani haswali yabonga mwamini ukaya haswali yo kufanya jitihadi harumwa e qualité harumwa e service harumwa e bei zile zirongo ndaru zifanyao biashara de qualité de service ne bei abonga mwamini ukaya ma client wa kujibiwa na haswali ngari jibumbe seye zirongo ndaru hizo imana wajao
tukafanya ujitihadi rijinika ya objectif ya ujibu masuala mararu yeze tabu uzio nao zilio harma nchi za tukaulazimuye daula irongoziwa ya serikali ilifanye jitihadi ya usababisha ile bawane sherewo nize produit carne zikenabe ya hambwani hindi fikra wewe umuhimu swafi wa mushkila ngonda babi hatatsongeza mabawa ne sherewo shilo wandu ambao ngishogali handa nindo vanhu vali hatwari maneka wandu wadungu ambe sherewo mabawa na kusingi shwali ekahuwa uzisaka ebane shwali parapora kwa shida hujibu mimi ngamuhambi hiyo leo amina mahakume na mitsano ni huzao ze produizo isho yonde protein animal yani yonde sheireo shilo rahisi vanunzi juu ngisho rahisi rahana fi ngisho rahisi rahana gonzi ngisho rahisi rahana mbuzi ngisho rahisi rahani mbahindu lafunsi na mruka na majana maili hata owinji majana mine nguhundu kilo ambahindu huli wakomori ngabo mahabanu na madhomana walobanu waritorea ukaya ngarihulao mabawali joro huzabanu siju simwambie mru huo dhomana huo isuku yongu jiju kaishia interview yangu yino ukaya ngoji trompe harimwe swala hiyo maana kaorombia kango jofanya hata bake production local ya mankuhubanu joka rahisi wakati yote mwambia kaya kena ushinda nti yatu yontiti zentiku hata wa produiseo ngwatsongo kukomande izi mabawa une partie wajawa hulubo nsiju hao na balangwa ngwa tsungao kuhubo nsiju hao ti jashin katilono ngwa komandeo en Europe mabawa yulisha tsunga mabawa ya heya mbabi emezi ya mwiso ino karitsuhu ya hunda mana balo penuribo nono rane jadiwa zile swala nuzisa parce que la Chine achète tout en Europe wakatilono emezi miraruino walewa tsongeza na bo Chine wo ule lankuhu shaka jawatosha wende wahulu harume marché ya Europe donc wakomori wajambi yao kema baonga wali hapo wajitrompeo maore yabo kartola bawa ngilo zuiziraro 30 euro na maore walibao fureti ya rahisi rahanasi maore ye pori hao ngio njema rahanasi na ongo walibao kartola bawa zuiziraro hunu kabati kartola bawa la poroshilia zuizili na majana mane prix final ani prix au consommateur si ma grossiste ho winji kari huzu 11000 ho winji le prix de la classe A walewa yabo karitsu za ali par rapport ya zino zilwa jina zilo bonsi jovani yenkuhi ifanyi wabanu ni mwanya si Omar Muhsin ukongari mshukuri yao ne jitihadi yafanyao weban gari mshukuri yao idange jibu la mndu na mvumba banu yakahamba kaya ngujuka utsunga bafanyi he nkuhu banu hata riziye yenkuhu ya Omar Muhsin kilo ya nkuhu ngefaura almajana mane wa 20 uhenda na hiyo ndio normali heze arama nize short za ushinamdu alele nkuhu banu tujibana sisi ngatuguza majana maili wa 20 serikali wa banga siali ndio wajua kwa shida hule nkuhu ya majana mane wa 20 le double ilo jawabu la serikali ni mrola na mkamwambia kaya ngabajofanya production local shahiyo ngejo jibu kalite ya wanadamu tsawa la bonsi jubanu wanza wale produit frais shem komori de base kana ushida hule nkuila she wakati mwinjinga tsungo uhunda wa komori harara inji ale bawali mabawa ya tawa hani yemkomori ngulo shanga ya roho wakati una wakati sende ya shahula ile ushahela kutswisha kaya mabawa ya tawa izijiriyo hindi abo hunangaria hunjibia zaidi la swala la waltede ya banu ya ukemana wa komori wandaombi watsahema bawa kwekali ditawa yensiyo kama ngabafanywa coup d'état parce que yonde shahula sha protein shilo rahisi ya bongo wajibu wala dunga bakaya ngaruza wali shilo rahisi ngisho rahisi rahana nrovi ngisho rahisi rahana mhogo ngisho rahisi rahana majimbi ngisho rahisi rahana heni bahino wanusijua banunga mlibiswa ugali gotana bayukanga mlibiswa ugali harmaye la duani ya yesu ala ya he humpuzo wa hezi prodi yesu ala muhimu sabiti jibiwa baluzisa manabanu sisi karjaje improvise ma operateur économique nonongo juwe profili hangu kama mfanya ekonomi walewa tifanya na finance tujua ni baki bureau hamani namna kayo mwandoni mais moment hemensha hangu sirenge decision ya honda haruma ya activité économique yabo ngamwelewa izo lifanyao ngamjozo nifanyao leo ye problem ya he ye penurie ijao na hadi banu tiju
na ilo suala muhimu ndorondo yenge jao he problem ya he por ya hatu ya Komori ye por ya hatu ngedumiza uze meli ye por ya hatu ye por ya hatu ya Komori ye namna ijere wao na singari ngari ambiao hajiku wa Komori waishie ye por ya hatu ya Komori ngedumiza uze meli ngemenyao ya kibahensi inu ngelazao ensinu hamba na bo ilo suala bokunga rihau dhamana gari hau jukumu madhamana walona ensinu leo mana ino suala raniso zamba rangu hale wadaza zinunga zirenga wakati zilaza ekonomia hensinu bomba juu itsongeza ngerenga riski ya ukaya maudu litojua ramba kabati bendwa hula bonsijuba wewe ngo jondo nono ukaya ensi hatu ke tu produise mbahindo ni maana tu produise yo mungo ni mweze dhamana za he ministère de l'économie yakabidi fikiri imana kana industrie jana rakana industria kufanya karo rakafanya kana industria kufanya sabuni rakafanya industria kufanya bombo yakausonya mazati za hafa ye ministère de l'économie itoshinda afanya reflexion yatoa eze mashakili yatsongeza watu industrie de transformation wanantiju wala wandu wakane mashirika ya upia ya transformation wa fight wabaya rija si wanashe wao leo rija vigilance hame e secteur ya importation ngasina mashakili shuna jana kaubidiri bai wewe ngo juondo bonono ukanga operateur wasafanya fight walindao banu na ntsihu banu wabaye watezera kilo mlango juu mabani hatu wakaufanya jitihadi wakautsanga haruma ye droit tax ya daula ame budget ya daula iyo role ya ministère de l'économie de lancer des assises ya réflexion ya utsongari towe ze gulo d'étranglement namna wazungu ambao mashakili yatsongeza leo yankiba itsohenda donc ye por mlango wa he biashara yobonze hunje hundani ngiyo leo jukumu ya he yankiba hensi ya leo serikali wajua ukaye operateur Bolore societe ya Faransa yanikiwa ye gestion he por katujibu hata ngasina maha mili banu katina ze nafasi katina ze mwanye za ufanya hazi eze meli ngazi jao twadigoni amto mfano ngasina mezi mitsanu banu sikana na mina wanamara kana meli ya sima hatu ya Javan ija yandisufanya hazi yabo kabaja kata shala ya sisa munye sima fournisseur hazie meli habale meli ndi ha livre bushini riwaher libe la douane ya totalite rikobli jerlinde mwezi ngende atsa wakati buko kabaja kameli banu tiju ya dia bale simendwa jina ya jari libe babo sha insil ilembelea parce que embasima ya wahiasisiwa kejatosha banjia penurie ya sima bantiju wo mfano na wenshi ngasina mezi sita bana yemelia ndiso sisa yesharaka jakaya akaoblige leonga bomeli mbili za sima zilo yabo inzimandi ya njie nzimangi olarge yelo yabo hakaoblige wajirimba meli banu ya ilonga la Dar es Salaam ya dotiesi babo melijuhu jabonda hubiju abu yatsona shala yalona shala zima yoti haki serikali ilinde maha na maha yeswala hiyo ngona guru nzima ijusao si haki donc yakiba hensi ndio bonti hasiba bule suala la heporo ya moroni ngarijuzi sao ebanu le fitna lo banu hindrini serikali ya hatu isojo orenga decision ya anticiper d'une année et contrat ha okorambilo ya contrat ngisao 2021 wa lancer appel d'offre abaha rahunda operateur mrajina uru tayari yajibu na hindrini linda hata 2021 na okwa tujibu harmwe ze contrat ya sinye hata leo maudu jerambilo ngere nouvelle wao ngarjoko wanikatoma hindrini maudu refanyazi na sinao adoko deja contrat handani kijajibu lo namna lazima marhaba bwana mudiru jimla haruma mvamdwa jina ngarhisio ya uka zetambu mkozi parisa wakati mwinjide masuala ya usianao neze banki hisio kaya nyure matajiri wenji banu nsiju wende kapa wende faiti hata sababu de system ya he ze kredi ya he ze taux d'intérêt ze banki wazirengea we matajiri ya bonga mjoketa hiyo ngo ijuo shatkanza unambie namna wewe wonao abaha upando wa hanyule biala haho ze dudu tainamoro ze mahamdu keldi yani yenganyije parapori hanyule ze banki ni masuala madziruri ya juao ya heseto d'intérêt wazirengao swala muhimu abamjo dinse swamaha katsirongo wa makali mashizungu hakuwa swala hiyo maana hilo lo swala tekniki
e question heze to d'intérêt kweli ze to d'intérêt zilo bonti juba ngizo ali ngizo haju e kadwa nzari compare nanti msamba ya Ulaya buko avec 1% ngondo crédit ya uwa nyumba 1% ya to d'intérêt ngo hundo ho parma pesa uwa nyumba hunu Komori ho ushashi ngojo liba 9%. Yo aboko ajasaza ufanya effort manari karma 18 e maharakanyo hiyo rono si hamba ndabano harmwe regime ya azali si regime nuba rango regime ya tende huja zetoza ni zisihi ata ya mwiso ya rahisi loba nsijua baha 9%. He qualité ya he client chez moyenne ndio 11% bano nsijua 14. Sha e suala ya même ya 9% hiyo ikataza ni compare maudu mwanzo wa henyumba haho ikauka Ulaya hujonda 1% uhunde to d'intérêt chez serikali ngo arambia ukaya yaba haisi hiswafi yaba haisi isije si ka inga hangio omwiso ngio 1,75. No abombe sihweli wanaile jamulilo ye toke jasi hamtsini mwanofu kabati banki lo bonti jubanu ilona to ilo mtsini mwanofu kaiti rezemeki rebiki rexim bank kabati eto hiyo ushashi 9%. Na habo ndo bana wale swala ameswala lahu wanuzisabanu walole jawabu ngojo hunda wakati serikali amanda bana baha wajawa wanzao wa fixe bei ya faida itishilie mafuvu 10 haruma jana ndiamju kopeshiwa ha 12% 14%. Mimi nambilwa kayansi na dura hunda faida mjuma 10% ngiabe 10% ngajo kwa shile libe 14% ya he banki yondo hanu wale cinema bonono e banki kwa patao hadisi 9 10 11 hata 14 iga mjuko pati wahe toyo nishinde na minga muni buliwani kane faida ya 10% nishinde nilibe kredi ya 14% namnaje izo ndiza hunda wanyanyasi ye maharakanyo huja yatongeza wanje harma difficulty watushinde walibeze deneza ha warmeze banki izen faida heze tambuzi njiro wantsiju zarambao mashakil shizungu gulo de tangloma zatongezea kiba yazigamanyiha kabatushida badegaje en faida yatongeza ya aliva ze unshuru adira bakshana faida rayeha iyo ekantsonenga mfano wa heze madini ya urifanyao ndeshereo nononga mhulabiyo kiyajum kishani fanye container 10 zaire uzadungana ukantsina nzima ya inimation hao hiza mfera za mwenje hiza mfera unabaliana na huza ya tsuhura na rejeza ngemenye harma 10 lazima mkano nzima imenye hao iyo ntsina assurance wanonsiju kabati societe assurance irengao e parti yabo iyo nga inimenisha hao yabo mbiko shani libeje e fournisseur wangu e kanja shina na dégager faida ya ushinda nilibeze unshuru ya dini yehe mapesa e kaitsoka wamenyeha na oho menyeha yumenyeha entre 5 à 10% par conteneur ngari latsao iyo ngamla tsao zebari shatsoza imesh shiroshi menisheha kasina kalite njema ya ujosh subutiri huze ngari latsao kashila shimeni hao zebari mwenje lize coupure za mwenje zaidi ndabora balia renda hule shatsuhulwa rejezao ngao maklia watu watuona ze conditions lonizo système importateur ya groupe na makamion wongwa bali yao wende watia ma frigo umonjo mjini urengwa wajobo tasili dekongeleha li bajamba mwenje ilera ifanye zera sitaka jakaya intwabili wende warambanda la ralibaleo wala warengea jana warejeza wabadili la ralibaleo ni wajovuka ngwarengao ya la huzonga sina nsundaro ya tsunda mwenje wamanda la livre leo ni wajwa urejeza hunde nzia we urejeze makarto yale ngaunjilia yao yo 5-10% ya perte fanyao hini wakati yao ndio latsa hini wakati ni perte hiyo ya daula kwa tu rifikiria e ministère de l'économie kwa tu rifikiria na bongo wakao mazahidi wakati latsa ze produits hamiso bwana mudiru jimla hamiso ujo ambia wa Komori kaolo wa ridungao abaha na wajoka uridunga wazimani serikali haukaya nga serikali ngabo le masuala raka uyamba bantu indrazi hindi ya ufanya baina hanyu ni serikali ili hamiso ngawe na dakika ya urongoza wa Komori yandani sijohanza serikali ya Komori yelewe kabano yankiba ya daula nansi si mwezi mzima harma mwezi 12 sio mwezi wa tsumubaki
rijojibiwa sima operateur ke ministère de l'économie ngefanya uhazi wazima nasi hautoe mashakili yatungia akiba ituhendando rijojibiwa ema fonctionnaire wa hatu uko wao mana walibo wao daburifanya uhazi rifanya biashara sharo bonono imane ma fonctionnaire walibo wao dabu activité économique rijojibiwa ndo wao ridoste hilana olewa watirenge kasi sima ennemi watusi warenge kama ennemi sharensi kasi ma partenaire que mastei parce que quand vous mastei abonga wajuka confiance et quand il y a une confiance nga wajuka investissement et quand il y a un investissement nga wajuka croissance iyo c'est de l'économie chez wakati walo harmansi et ma opérateur watu en confiance walona harara na taradudi na pression kwa na investisse et kakwa ja investisse yaboka wanauka croissance économique et kaka wati croissance économique yaboka wati développement kwa na recrutement rohazi kwa na ufanya lapitali kwa na ufanya wapare kwa na ufanya wanzia kwa na ufanya jao parce que kwati donc ngarapele au ministère de l'économie ya ukaya ritisodo himato muza tsumu rujaro sasanyema bazazi rorenda tihindu mana yabo ngari tuyewe économie ngarjo tuye ma opérateur maudu kikaba kama opérateur ma importateur jinamna batsuma opérateur industriel banutiju yabo ngari woensi ngarjo jama do mfano wa ho cigarette leo bantiju leo cartouche yamsi ikahundo iparisa ralizu kume parce que il y a pas eu importation de cigarettes. Il y a eu pression, wanjia problème ya confiance, wanjia harara, wandu ma importateur wazi. Wanjia harara no msiho hagiza. Wanjia harara parce que kama vumwelewano, ngujondo kama ka conteneur, ya msi ya kabanu ya kana operateur, ya tola bei, ya shangaza. Olewa kaja kubali ebe hiyo, anjarma problème. Yo limana tsoda ya mungoni amwelezo kayo mungoni. Moi chatsongeza walo problem hazi ambeseka ja importe wa tombe pénurie chez pénurie hiyo itsongeza wa komori wa mavura msi wa sibu hao ula msi wa johulara aljana wa johulara alishihu leo namna cartouche yani bati msi aba il faut 5000 francs na wiko faral majana ili jana leo ngo ifura alishihu iparis ikawi paris ngangu homa gandroni nzuani na maore na Dar es Salaam honjia abantu ngefao cartouche zikume na limana nzao ambie norondo kaya a force ya utue économie ya utue ma opérateur car na hunda beiza rahisi ngarjonda beizali nono amudini holeze ha resume swala hino banwe e base ya économie wazungwa mbasi la loi de l'offre et de la demande et keshe hindung shushinji banotiju e serikali fanya namna e mandini ngayo wandungwa limao zenfyonungwa lo wao watungari wagizazi ndwa jinazo kabanu ezindu zojipua watina mzinga watina kampani watina discours zojipua izo huziono bonono wakati ile pwere likuka jinji ralijana mruhunda nyatsibu kweli yaundabo iyo parei wakati emabawa ya lona omenji sisi sirotu ya poa asi watina kwa serikali jari ambakana mpuwe ekeshe hiruka shiti uanza wa hulendo walo wenji iyo ni hamedunia pia ni namna hiyo eshendusha upanda na bakemzinga na watikemzinga ngashijo upanda walewa donc narifanye rikubaliane ritoe mashakil eziruzikae hawinji walewa eporo ijibu ila duani ijibu namna ufanya hazi watu rijibu ile fuvela hatu wandu wa komande wakemabazazi wenji wasaidiliwa na serikali wake wenji waluna difficulté wahunda na majawabu wazirekebishiwa wansi pia ekonomi reprene ze banki zifanye haze hayo wapate wandu pia ekonomi njie iyo ndo wakati madini ya jokaya ngazi jopuha ranzara karjanta marhaba wangalizi watukufu wa Hishabakati internet ya marhaba nyoti pia mwastahimilia hauridunga haruma ranimlo ndani ranimlio obunze rimtosoni mwastahimilia haudunga mpango mahsusunu na tosa na salamu huju ya hanyu na nyonsi unajali kwa komori wajoele wanondo kabahazazi weti wa PU ni population le utindo handa rifanya geste si uzifanya hani wakati donc ungareomba mgwe image négatif morini kao si wa komori rajitolea renga o risk yofanya hazi ya manda inu na difficulty shiwi yabo ngaramini ukangaritsangao harumwa omweshindo wa komori. Marhaba Mwanyasi Mohamed Abdallah Halifa
mudiru jimla wa haswal haonesa ze fikra za hizo pia na nyonsi kati unu Komor ni shabakati la internet. Maraba menji salamu za hanyu wa Komor.